Inyong pilih nomor 0. Beruntung kamu dapat sebuah tisu. Kepriwe Eki lumayan buat cebok ngisi. Sekarang giliranmu botak jelek. Inyong pilih nomor 2 aja lah. Sayang sekali nomor 2 kosong. Jancu apes maning san. Hahaha, aku pilih nomor 8. Baiklah, kamu dapat handset. Ye, lumayan buat musikan. Loh, kok kue maning son? Aku pokoknya nomor 9. Nomor 9 gak ada Guys, itu. ayo kita kerjain Skibidi jelek ini guys, biar dia kapok. Inyong pilih nomor 3 pokoknya. Selamat, kamu mendapat speaker. Ye. Rasain nih speaker.